pô Yang ƀing ta đaŏ, jing Yang pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang, jing Yang pô hrih pơjing rai adai lŏn tơnah. Lăp biă mă ƀing ta pŭ, laih dơ̆ng bơni kơ Ñu. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, ơi yă Misen, laih anŭn ƀuh ƀô̆ mơta pơgop hrŏm hơbĭt guah anai. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih dơ̆ng kơkuh kơ tha sang yang amăng klâo boh plơi ƀing ta. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng klâo boh plơi. Guah anai ƀing ta pioh mông mơnit laih anŭn pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Blung hlâo ƀing ta či nao, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh, ƀing ta adoh mrô 10. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua, ƀing ta pơdơi bruă. Laih anŭn ta tŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan klâo. Ăt ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆n, ƀing ta đŏk phung ƀing djru đaŏ, pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông jơnum. Abih bang ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, bơni kơ Ih Ơi Adai. Ih jing Ơi Adai thâo khăp. Ih jing Ơi Adai thâo pap. Ih jing Ơi Adai thâo gring čông, thâo pha brơi tơlơi dưi mơyang kơ abih bang tơlơi pơđaŏ Ih. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih Khua Yang, Ih hmâo djru gơmơi amăng sa blan rơgao. Čơdơ̆ng lơ 1 blan 12 truh anai hmâo 24 hrơi. Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam abih bang ană mơnuih mơnam mơ̆ng angin Ih sŏp brơi gơmơi suaih pran. Mơ̆ng ia hơjan Ih brơi ană mơnuih hơdip. Mơ̆ng lŏn tơnah anai kơ brơi dŏ. Abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăč čim brĭm ană mơnuih yua mơ̆ng Ih sel đôč. Ƀu hmâo ôh tơbiă mơ̆ng ană mơnuih brơi gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Mơ̆ng Ih pha brơi ƀing gơmơi hơdip. Ih mă đuaĭ ha mơnit mông gơmơi djai yơh. Bơni Ih Khua Yang. Ih pha brơi gah drơi jăn gơmơi anŭn, laih Ih pha brơi gah bơngăt gơmơi rơkơi mơ̆n. Ih brơi Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ gưt asăp Ama, jao Ñu pô djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Laih anŭn Ih rưh pơjing ƀing gơmơi jing mơnuih phrâo. Haleluya. Ƀu hmâo ôh mơ̆ng lŏn tơnah anai dưi pơplih gơmơi kơ phrâo. Kơnơ̆ng kơ pơhiăp Ih, tơlơi mơyang Ih đôč. Ƀơi rĭm mơguah anai ơ Ama, abih bang mơnuih tar ƀar lŏn tơnah Ih hmâo rưh pơjing laih. Ih brơi gơmơi mă bruă mơ̆ng hrơi 1 truh hrơi 6 đôč. Hrơi 7 kiăng abih bang mơnuih pơdơi pioh kơkuh pơpŭ tơlơi bơni Ih. Ră anai abih bang ƀing đaŏ Ih amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, rĭm tring, rĭm huyện, rĭm xã, rĭm plơi. Gơñu hmâo anih jơnum, ană sang prŏng, ană sang anet. Gơñu čơdơ̆ng nao tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Đa anih sang gang, ñu pơgop hơbĭt hăng trực tuyến online. Đa hmâo nao ngă lin than pơ anih ataih. Đa nao mă bruă ataih. Gơñu hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt lik lir amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama Ană Hiam pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Đa tha rơma ƀu dưi truh rai sang jơnum ôh. Đa ruă nuă dŏ pơ sang gơñu. Kâo rơkâo kơkuh Ơi Adai Ama Ană Hiam dŏ hrŏm gum djru pơgang hăng pơklaih gơñu. Laih anŭn rơkâo Ih pô djru mơ̆n gơmơi pơ anai. Ƀut hơbĭt amăng sang jơnum, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ur dreo, đeh đơn, pĕ brŏ, kiăng pơư anăn Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo pơjơnum tar ƀar lŏn tơnah, amăng tring Ia Grai, Ia Der gơmơi. Bŏ brơi tơlơi mơyang Ih, ƀing ding kơna, ƀing djă bruă Ih, pô wai lăng, pô lăng hră. Abih bang bruă gơmơi pơyơr đĭ kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Ih pap brơi mơ̆n tơlơi tŭ wơ̆t kâo, laih anŭn tơlơi wơ̆t rĭm čô gơmơi, ka ngă hiam, ka djơ̆ tŭm ôh. Năng drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal pap brơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pơsĭt Ih pô, pơđah brơi Ih pô, Ih laĭ pơpă hmâo dua klâo čô ƀiă hloh thâo pơgop hrŏm hơbĭt, ƀơi anŭn Ih dŏ hrŏm. Ƀing gơmơi rơbeh kơ dôm tuh čô, rĭm anih jơnum plei phara phara. Rơkâo Ih git gai, ngă khua pran jua, ngă khua tơlơi mĭn, ngă khua tơlơi hơdip ƀing gơmơi, kiăng gơmơi kơkuh pơpŭ djơ̆ tui Ama kiăng. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ơi Adai mơak biă mă sa čô mơnuih ñu ataih mơ̆ng Ơi Adai laih anŭn ñu wơ̆t glaĭ, ling jang Ơi Adai amăng plei hiam dih rơbâo rơbâo pơh tơngan laih anŭn hơ̆k mơak. Ăt mông anai mơ̆n, ƀing ayŏng adơi ană mon ƀing ta phrâo wơ̆t glaĭ mă tŏ tơlơi đaŏ. Tơdah ƀing ta rai lĕ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Tơgŭ dơ̆ng, tơdah ta rai ta tơgŭ. Hmâo dơ̆ng bĕ. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta pah tơngan hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing gơñu wơ̆t glaĭ. Rơkâo ƀing ih dŏ be̱r. Tŏ tui amăng tơlơi adoh dơ̆ng. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 244. Akŏ ñu Yang Yêsu rai laih. Yang Yêsu rai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai, rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai amăng hră adoh ƀing ta mrô 16. Akŏ ñu tơlơi laĭ lui hlâo kơ Yêsu Krist. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Hmâo sa ƀĕ tơƀeng anet či tơbiă mơ̆ng tơpơ̆ng Êsê. Laih anŭn sa ƀĕ than čŏ mơ̆ng akha ñu. Ñu mơak mơai amăng tơlơi huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu ƀu phat kơđi tui hăng tơlơi mơta ñu ƀuh ôh, kŏn tŭ tui hăng tơngia gơñu hmư̆ lơi. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng či jing hơdrăng bruă kơiăng gơñu. Tơlơi tŏng ten či jing hrĕ hơdrăng kơjăp drơi ñu. Ñu ƀu či ur ôh, kŏn pơđĭ asăp lơi, laih anŭn kŏn brơi arăng hmư̆ asăp ñu ƀơi jơlan lơi. Ñu ƀu či kơdŭn ôh, kŏn hơtah hơtai lơi, tơl ñu pơdơ̆ng laih tơlơi tơpă ƀơi lŏn tơnah. Ƀing čar pơ hăng ia rơsĭ, laih anŭn ƀing kuar ia či dơ̆ tơguan tơlơi juăt ñu pơtô. Anai nê Ơi Adai pơhaih laih tơl kơhmal đŭt lŏn tơnah. Laĭ brơi ană đah bơnai Siôn: Anai nê tơlơi pơklaih ih rai laih. Ră anai ñu djă ba mơnơ̆ng bơni hrŏm hơbĭt hăng ñu, wơ̆t ñu či kla brơi abih tơlơi bơni ăt dŏ. Amăng rơnŭk ñu, ƀing Yuđa či hmâo tơlơi pơklaih laih anŭn ƀing Israel dŏ rơnŭk rơnua, arăng či iâu anăn ñu: Khua Yang Ơi Adai jing tơlơi tơpă hơnơ̆ng kơ ƀing ta. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, ană bă ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. Truh mông iâu laĭ pơala. Mông anai, ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n. Sang Ơi Adai amăng čar Việt Nam ƀing ta, tơlơi akŏ pơjing ñu, blung hlâo dơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu, laih dơ̆ng tơpul pơala, laih dơ̆ng tơpul iâu laĭ. Laih dơ̆ng iâu laĭ mơ̆n jing kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm boh anih, rĭm boh chi hội. Biă mă ñu ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ tơ̆ng krah kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ding kơna Ơi Adai. Laih dơ̆ng pô djru bruă ñu, laih dơ̆ng ding kơna pô pơtô pơyơr, ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ăt ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Anai jing kơ bơyan Noel, kiăng kơ abih bang ƀing ta sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi pơgop, pơlir, laih anŭn pơdơ̆ng pơjing, kiăng kơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak amăng tơlơi rơnŏm. Ta hơdơr iâu laĭ Ơi Adai djru ƀing ta. Laih anŭn ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ană bă ƀing ta, laih dơ̆ng ană mon ƀing ta, neh wai ƀing ta, laih anŭn phrâo mă tŏ tơlơi đaŏ, mrô ñu, laih dơ̆ng 28 čô, 28 čô phrâo mă tŏ tơlơi đaŏ, ƀing ta pơhaih tơlơi phrâo hiam dih. Ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n, kiăng kơ Ơi Adai ñă kơjăp laih anŭn wai lăng ƀing gơñu. Ăt ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ hơdră jĕ jăm ƀing čơđai laih dơ̆ng pơdah rup, klăm mơgi kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt laih anŭn djru kơ abih bang tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn ta ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai, ƀing sôt sang, laih dơ̆ng ƀing wai lăng sang Ơi Adai. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi pran kơtang ƀing gơñu. Tui anŭn, ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ mơ̆n jing kơ hmâo čih đĭ hră amăng anai, mrô 1, iâu laĭ brơi Ơi Đưnh, hmâo tơlơi ruă akŏ ñu. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt laih anŭn pap brơi, pơsuaih brơi tơlơi ruă nuă ñu. Ăt hmâo mơ̆n jing kơ čih đĭ hră amăng anai. Dua čô dăm dra pơdơ̆ng sang anŏ, ƀu tui hăng tơlơi juăt Ơi Adai ôh. Jing kơ pô čih hră anai jing kơ anăn ñu Kham, laih dơ̆ng Niên. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi ñu, plei Breng 1. Ta sa pran jua hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang ơi Khư iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai tơm rai hrơi anai nanao hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip. Gơmơi kơkuh hăng pơpŭ bơni hơơč Ih lu biă mă. Ơ Ama ah, mơguah anai Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi abih bang mă bruă gah asar gơmơi, abih bang bruă gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai pioh kơ hrơi hiam klă, hrơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama ah. Pơjơ̆ rĭ pran jua laih anŭn ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp hăng pơyơr đĭ kơ Ih, dram Việt Nam, pran tang. Ơ Khua Yang ah, mông anai dơ̆ng ơ Ama, kâo rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yua anai jing đĭ tơ̆ng anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Ih ƀuh Ih thâo tơlơi hơdip kâo ƀơi anăp Ih, samơ̆ ta ƀu hơgŏm ôh. Ơ Ama, tơlơi soh kâo, tơlơi tŭ kâo, Ih ƀuh Ih thâo biă mă, sŭng blung hlâo rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap prŏng Ih pô pap brơi kâo, laih anŭn sang anŏ ană bă kâo kơ kĕ mơ̆n. Mông anai ơ Khua Yang sơai, pơala brơi tơlơi iâu laĭ, kâo rơkâo iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, jing Yang, Ih dŏ djŏp djang anih. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, laih anŭn djru bĕ, laih anŭn amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, boh nik ñu mơ̆ng Tổng Liên Hội, mơ̆ng ding kơna Ih mă bruă. Ơ Khua Yang ah, amăng 28 čô, laih tơjuh čô, laih anŭn ƀing tha sang, ƀing dŏ rĭm hrơi, laih anŭn pĕh 20 čô dơ̆ng jing kơ mă bruă hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơnang tơlơi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih pha brơi kơ gơ̆ hmâo tơlơi rơgơi, hmâo pran kơtang, hmâo suaih pral pơjing sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi. Čang čar Việt Nam gơmơi thâo hluh ƀuh Ih jing Yêsu Krist Ană Ơi Adai jing Pô Pơklaih. Ană Việt Nam gơmơi jing kơ ƀing mơnuih laih hơdip kơkuh pơpŭ kơ yang asar, yang rup, yang Phật. Ama ah, kơnang tơlơi khăp pap Ih pơpap brơi. Wơ̆t tơdah kơ asar đeh ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo biă mă, samơ̆ gah bơngăt bum mơta. Rơkâo Ih pŏk brơi čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n, laih mơ̆ng ding kơna Ih djru bruă mơ̆ng rĭm boh tỉnh, amăng sang Ơi Adai, jing kơ pô pơala. Čang rơmang Ih pha brơi kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆n, jing kơ pơlir, laih anŭn hăng ƀơi anăp kơnuk kơna. Čang kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi khĭn laih anŭn pơđar tơlơi phrâo hiam Ih. Ơ Khua Yang, mơ̆ng bơni kơ amăng tỉnh Gia Lai gơmơi rơma čô hrŏm hơbĭt djru mă bruă. Ih djru mơ̆n jing kơ pô pơala, rĭm blan sa wơ̆t. Ama ah, ding kơna Ih pioh mông iâu laĭ. Kơnang tơlơi khăp Ih djru kơ pô git gai, djru abih bang ding kơna hrŏm hơbĭt pơgop, čang iâu laĭ, čang rơkâo Ih jing Ơi Adai djru kơ čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi, čang kơ tơlơi pơrô, tơlơi phrâo hiam Ih, čang lu mơnuih tañ hmư̆ tañ thâo, hlâo Ih či trŭn rai dơ̆ng. Laih lu sang Ơi Adai čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi, dŏ kơƀah lu mơta, kơƀah lŏn, kơƀah sang, kơƀah tơlơi pơlir pơgop, kơƀah čuă ngui, kơƀah lu mơta. Samơ̆ kơnang tơlơi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih jing Ơi Adai, pô dŏ tŭm hrŏm hơbĭt djru abih bang, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n Ama ah, tơ̆ng krah sang Ơi Adai, laih anŭn plei Breng gơmơi, hmâo 12 čô laih hrŏm hơbĭt hăng gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi, hmâo lu boh xã. Ơ Ama ah, phung xã Ia Ƀă, xã Ia Hrŭng, xã Ia Pĕč, Ia Tô, laih anŭn xã Ia Khai, Ia Kră, xã Ia O, laih anŭn xã Ia Čiê. Ơ Khua Yang, amăng anŭn jing kơ ding kơna Ih, jing ơi Misen, jing pô git gai, wai lăng djru hrŏm hơbĭt. Ơ Ama ah, jing kơ anih prŏng laih lu biă mă. Kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi gơ̆, jing kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo, hmâo tơlơi suaih pral, čang kơ djru kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, čang kơ kơjăp, laih anŭn pơrô lu bơngăt mơnuih, laih anŭn thâo wơ̆t glaĭ kơ Ih. Djru kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo, pơčĕ pơjing amăng sang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Yêsu ơi, abih bang tơlơi hơget ñu bruă ñu ngă, tơlơi pơtô ñu, hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih. Tơlơi iâu laĭ ñu, tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt, tơlơi mơyang Ih pha brơi, ơ Ama ơi. Ih djru mơ̆n dua čô hrŏm hơbĭt djru bruă, hrup hăng lĕ Ama Glian, Ama Daniel. Laih anŭn klâo čô tơngan hrŏm hơbĭt djru bruă, pô pơtô pơyơr, ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tuñ. Wơ̆t kơ abih bang hrŏm hơbĭt ƀing tha sang yang, ƀing đuaĭ hyu, pĕh 30 čô. Ih tăt gai, Ih wai lăng djru brơi gơ̆, hrơi anai, hơget bruă ñu pơtô, hơget bruă ñu gơ̆ng jơlan, čang Ih pha brơi ƀing hmư̆, ƀing thâo, čang kơ mă tŭ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n Ama ah, tơ̆ng krah sang Ơi Adai, rĭm boh plơi, rĭm boh lŏn čar, bơyan anai, hrơi anai, ơ Ama, hơ̆k mơak, hơdơr glaĭ hrơi Ih hmâo tơkeng rai. Ơ Ama, pĕh 2000 thŭn laih, 2023 thŭn laih. Abih bang bruă gơmơi hơ̆k mơak anŭn, gơmơi ngă glaĭ, pơdah glaĭ rup anŭn dih hrơi anai. Ƀing ngă sen, klăm kênh, kơnang tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, pha brơi rĭm boh sang Ơi Adai. Ƀing git gai, ƀing ngă, ƀing biai, ƀing pơđŏk, čang rơmang tơbiă rai, anŭn jing kơ boh pơhiăp Ih. Čang ba glaĭ lu bơngăt hmư̆, lĕ bơngăt ƀuh, čang kơ thâo krăn tơlơi anŭn jing Ih hmâo trŭn rai klaih mơnuih mơnam gơmơi. Anai Ih biă mă, Ih djru bĕ tơ̆ng klăm kênh. Abih bang hơdră, ơ Ama, Ih tăt gai wai lăng pha brơi tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua amăng bruă ngă sen klăm anai. Ơ Ama, tui hăng kơ asar gơmơi pơmĭn, ană mơnuih gơmơi pơmĭn, ơ Ama, gơmơi blơ̆ng ngơ̆t yŏk wil, klih yua, ơ Ama, angin kơtang, rơơt kơtang. Ơ Ama ah, ñu ƀu phara ôh rơnŭk anŭn dih. Hrơi Ih tơkeng rai, ơ Ama, bơyan Ih tơkeng rai, amăng anŭn jing hmâo lu tơlơi rơơt. Kar kaĭ mơ̆n truh hrơi anai, bơyan anai kar kaĭ mơ̆n. Abih bang tơlơi anŭn Ih pha brơi rĭm čô ƀing đaŏ, čang hmâo pran kơtang suaih pral. Hlim, rơơt, gran hơjan ƀu rŭng, ƀu lăng ôh. Čang rĭm čô gơmơi hơ̆k mơak, kơt yua kơ tơlơi hơdơr kơ hrơi Ih tơkeng rai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n jing kơ mơguah anai. Laih anŭn gơmơi hơ̆k mơak, ơ Ama ah, phrâo anai Ih pha brơi sang Ơi Adai plei Breng gơmơi tơlơi pơmĭn pơjing, adoh hiam, pơhaih tơlơi pơhiam Ih kơ abih bang mơnuih hmư̆. Ơ Ama ah, hmâo mơ̆n đa kơ hmư̆ lĕ mơ̆n, wơ̆t glaĭ, tui hăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo lĕ 47 čô. Amăng anŭn ñu hmâo plei Breng 1, Breng 2, Breng 3, laih plei Brel, plei Jut, plei Blang. Ơ Ama ah, abih tih ñu, anŭn jing kơ 47 čô. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ñu, čang kơ nao pơ sang jơnum, čang pơgop glaĭ, lir glaĭ, thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Pô pơklaih gơmơi. Ih pha brơi kơ abih bang tơlơi tŭ wơ̆t kơ ñu pơkŏn rơgao, kơnang tơlơi pap Ih pơpap brơi. Đa kơ tơlơi ka ƀuh đa ôh, Ih pŏk mơta kơ ñu hluh tơlơi ƀuh, laih rơđah Ih jing Yêsu Krist, jing Pô pơklaih gơmơi. Ơ Ama ah, čang rơmang kơ ñu tong ten, Ih djru kơ ñu suaih pral tong ten, nao pơ sang jơnum, nao hrăm lu, nao hmư̆ lu, nao ƀuh lu, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n, Ama ah, đa đa ƀing ruă duăm, đih mơ̆ng sang anŏ, đih mơ̆ng sang pơgang. Ama ah, yua kơ bơyan anai gơmơi hơ̆k mơak hơdơr kơ hrơi Ih tơkeng rai, jing hrơi Noel. Ơ Ama ah, čang rơmang Ih pô djru tŏ hrŏm hơbĭt ƀing ruă duăm đih sang gang, đih sang anŏ. Yua kơ hrơi hơ̆k mơak anŭn hmâo tơlơi ruă duăm tuh, čang rơmang Ih pơsuaih brơi tañ. Truh guah hrơi anai guah mơgi, rĭm čô gơmơi hơ̆k mơak pơtŭm jơnum glaĭ. Yua kơ gơmơi hơ̆k mơak hrơi Ih trŭn rai. Ih pha rĭm čô, rĭm čô ƀing đaŏ, čang kơ suaih pral, rơnŭk rơnua. Mơguah anai, hmâo sa čô hmâo pơđar đĭ, yua kơ tơlơi ruă, tơma ơi đưm, ruă tŭk grăp. Ơ Khua Yang, mơ̆ng sui kơ ră anai. Laih anŭn ƀu thâo suaih ôh, yua kơ ñu jing hrŏm hơbĭt djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai mơ̆n. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pơsuaih brơi ñu. Laih anŭn djru kơ ñu suaih pral, laih anŭn či bruă, laih hrŏm hơbĭt mơ̆ng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang ah. Ama ah, Ih djru mơ̆n jing kơ mơguah anai, hmâo tơlơi pơđar đĭ klih yua dua čô, hmâo tơlơi tŭ mơ̆ng tơlơi đaŏ, mơ̆ng tơlơi tŭ anŭn jing kơ lĕ rơbuh mơ̆ng tơlơi soh. Ơ Ama, yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih đôč. Ơ Ama ah, tơdang Ih ƀu khăp, Ih ƀu pap ôh, gơmơi lăp kơ nao tơlơi djai yơh. Ơ Ama, hơ̆k mơak bơni hơơč Ih lu lu biă mă, yua tơlơi khăp, tơlơi pap Ih. Ih pap brơi kơ ñu kơhma̱l tơlơi soh, ñu pơhaih tơlơi soh. Ama ah, Ih djru kơ ñu, laih anŭn či jing mơnuih thâo hluh ƀuh đa glaĭ tơlơi soh ñu mơ̆ng ngă. Brơi ñu gir bĕ hrơi anai pơ anăp. Dŏ či čăm Ih, pơlir hăng Ih. Ơ Ama, Ih anăm tin yap thâo dŭm tơlơi soh ñu tah, Ih pơrơgoh bĕ abih bang. Yua hră tơlơi pơhiăp Ih ƀuăn gơmơi. Ơ Ama, hră 1 Yôhan, črăn 1, črăn 9. Lĕ pơhaih tơlơi soh kơ ñu kơ Ih. Ih ngă tơlơi ƀuăn hăng tơlơi tơpă, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih pơrơgoh abih bang tơlơi wĕ wŏ. Ơ Ama, gơmơi đaŏ sĭt tơlơi anŭn, klih yua anŭn, gơmơi khĭn laih đĕ kơ čang čur ƀơi anăp Ih. Ih pap brơi mơ̆n, đôi ayŏng adơi gơmơi lĕ rơbuh mơ̆ng tơlơi soh. Tơdu kơƀah, ƀu khĭn pơhaih pơđar đĭ ôh mơguah anai, kơnang tơlơi khăp pap prŏng Ih pơpap brơi. Ama, čang rĭm čô gơmơi thâo pơhaih tơlơi soh gơmơi. Tơdah gơmơi kom pioh tơlơi soh gơmơi, ñu prŏng, ñu kră, tĭt gơmơi, ƀu anăm gŭ, ba gơmơi nao tơlơi djai. Ih pap brơi kơ rĭm čô gơmơi đa, čang gơmơi thâo yaih, klaih laih dŭm tơlơi soh gơmơi, ơ Ama ơi. Mơguah anai, bơni hơơč Ih abih bang rĭm čô gơmơi rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih, Ih hmư̆ bĕ, ơ Ama. Kâo pơyơr đĭ dŭm tơlơi rơkâo iâu laĭ mơguah anai ƀơi tơngan Ih. Rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta, rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi mă tơlơi pơyơr, Ama Bưk, Ama Jin, Ama Ngọc, laih dơ̆ng Amĭ Đan. Mă tơlơi pơyơr ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt, mrô adoh, mrô 132. Rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai, iâu laĭ jao gơnam Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama hơi. Tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă. Glông hloh kơ rơngit glông, glăm hloh kơ ia rơsĭ glăm. Tơdah kiăng yap tơlơi khăp Ih, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi hmâo ôh Ama. Nanao gơmơi ƀu pơbĭt ôh tơlơi khăp Ih anŭn, rĭm thŭn gơmơi hơ̆k mơak. Ih lui anih yom yang, Ih mă drơi jăn ană mơnuih rai ƀơi lŏn tơnah. Anŭn Ih kiăng pơklaih abih bang ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, hmâo iâu, hmâo ruah mă gơmơi, jing mơ̆ng kơnung djuai mơnuih soh, kơnung djuai mlŭk mgu ataih mơ̆ng lŏn tơnah. Ơ Khua Yang thâo krăn, Ih jing Ơi Adai pô pơklaih laih gơmơi. Nanao rĭm guah hrơi tơjuh, klăm hrơi klâo, tơlơi khăp Ih pơhơdơr gơmơi nanao kiăng gơmơi răk brơi hrơi anŭn jing hrơi pơgop pơlir hăng Ih. Ơ Ama, blung hlâo kâo nao anăp Ih, Ih pap brơi tơlơi hơdip amăng tơlơi pơmĭn, boh hiăp, bruă mă kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, ƀu djai čuar ôh gơmơi hơdip rĭm hrơi amăng tơlơi pơmĭn, boh hiăp, bruă mă gơmơi ƀu hiam klă amăng Ih. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pap brơi. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơala brơi kơ sang Adai Ih. Ơ Ama, yua abih bang angin čŏk pran, hơjan lê̆ rah, laih abih bang kyâo lê dê o, mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih dưi pha brơi kơ gơmơi. Truh kơ pran jua, tơlơi kơtang gơmơi rĭm hrơi, Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, dưi wih wang, dưi mă bruă. Ơ Khua Yang, hơget gơmơi hmâo gơmơi ba rai laih ƀơi sang yang Ih. Mông anai, ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng, ană bă Ih pơyơr đĭ kơ Ih. Hơget gơñu hmâo wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm anai. Ơ Ama, đơđa bruă arăng čang gơ̆p. Ơ Khua Yang, đơđa sĭ nia, krô čan, đa sĭ rơ̆k tơ̆k, đa sĭ bui mơnŭ, đa sĭ boh phê djơ̆ bơyan gơmơi. Ơ Khua Yang, hmâo pĕ laih amăng thŭn anai. Ơ Ama, amăng anŭn Ih thâo pran jua ană mơnuih gơmơi. Đa pơyơr sa črăn amăng pluh, đa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo, đa pơyơr hăng tơlơi mơak. Ơ Ama, gơmơi đaŏ sĭt boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, dram gơnam anŭn gơmơi pơkom pioh bĕ amăng adai adih. Yua amăng anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh ôh. Kŏn mơnuih thâo mă tơlơi sem lơi. Ơ Ama, tơlơi pơhiăp Ih laĭ dơ̆ng mơ̆n, pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Anŭn tơlơi đaŏ gơmơi rĭm čô hmâo pioh laih. Kiăng Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi, hơget gơmơi hmâo ngă anŭn. Ơ Khua Yang, sa rơdơi ƀu či rơngiă ôh Ama. Čang rơmang Ih djru mơ̆n, ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing tha ral laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ pơtă pơtăn kơ abih bang ƀing ta. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt laih ta jum boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kâo đŏk ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 1, jơlan 14 truh pơ jơlan 25. Tơlơi tơkeng kơ Yang Yêsu Krist. Tui anai, tơlơi arăng tơkeng kơ Yêsu Krist, amĭ Ñu H'Mari hmâo djă kông laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm hơbĭt, H'Mari thâo ñu pô pi kian laih hăng Yang Bơngăt Hiam. Yôsep rơkơi ñu jing sa čô mơnuih tơpă, ƀu kiăng ngă pơmlâo ñu ôh. Tui anŭn ñu pơmĭn kiăng lui hăng tơlơi hơgŏm. Samơ̆ tơdang gơñu pơmĭn tui anŭn, anai nê hmâo sa čô ling jang hiam Khua Yang pơrơđah kơ ñu amăng tơlơi rơpơi hăng laĭ tui anai: Ơ Yôsep, ană tơčô Dawid, anăm huĭ ôh mă bĕ H'Mari jing bơnai ih, yua kơ ñu pi kian ană anŭn hăng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn brơi ih pơanăn ñu jing Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ƀing plơi pla ñu mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Abih bang tơlơi anŭn truh kiăng pơsĭt tơlơi Khua Yang hmâo pơhiăp laih mơ̆ng amăng bah pô laĭ hlâo: Anai nê sa čô dra či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn arăng či pơanăn ñu Emanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing ta. Tơl Yôsep mơdưh mơ̆ng pĭt, ñu ngă djơ̆ tui hăng tơlơi ling jang hmâo pơtă laih kơ ñu. Ñu mă H'Mari jing bơnai ñu, samơ̆ ñu ƀu hmâo đih pĭt hrŏm hơbĭt hăng H'Mari ôh, tơl H'Mari tơkeng rai kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn pơanăn ñu jing Yêsu. Ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo čih laih. Dua wơ̆t, sa, dua. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Hră Luk črăn 2 lăn 11, ƀing ta pơhmư̆ iâu laĭ biă. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama Ană Yang Hiam, gơmơi rơkâo Ih pap brơi tơlơi wơ̆t gơmơi đa. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng pioh mông hmư̆ pơhiăp Ih. Rơkâo tơlơi mơyang, tơlơi dưi kơtang mơ̆ng Ih, jing nai pơtô, jing khua pơtô, pơtô brơi gơmơi bĕ. Ră anai kâo hăng abih bang ƀing djru đaŏ Ih, dŏ hmư̆ mơčah hrŏm hơbĭt. Ơ Ama, Ih yua bĕ bah jơlah kâo, kiăng kâo dưi phaih anăn Ih ƀơi ră anai mơ̆n. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Pô bơni hăng kơkuh kơ Ơi Adai, Yang prŏng prin git gai wai lăng, pha brơi angin ƀing ta suaih pran, pha brơi ia hơjan ƀing ta yua, pha brơi ƀing ta lŏn ƀing ta dŏ. Ñu hmâo hrih abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơlŏn tơnah kiăng kơ ƀing ta yua. Amen. Alum kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing ơi yă, met neh wa ayŏng amai adơi. Kơkuh kơ abih bang gơyut gơyâo, rai pơgop hrŏm kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Ƀu pơkah hlơi hlơi ôh. Ƀing đaŏ sui, ƀing đaŏ phrâo, ƀing dŏ ataih, ƀing dŏ jĕ, Jơnum hơbĭt amăng online, trực tuyến, pơdrŭng asăp, pơdrŭng rup. Rơkâo kơ Yang prŏng prin dŏ hrŏm wai lăng gang ƀing ta rĭm hrơi. Amen. Mông anai ƀing ta pioh ƀiă mơnit mông kiăng hrăm hrŏm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai. Akŏ Noel thŭn anai, mơ̆ng phŭn bruă phung đaŏ tơlơi phrâo hiam. Yang Yêsu Pô Pơklaih trŭn rai. Yang Yêsu Pô Pơklaih trŭn rai. Yuan pơhiăp Đấng Cứu Thế, Yang Pô Pơklaih trŭn rai. Amăng hră Luk črăn 2, lăn 11 ƀing ta hmư̆ laih. Ta hrăm hmâo pă mơta. Sa, hrơi blan thŭn Yêsu trŭn rai. Dua, anih pă Yêsu trŭn rai. Klâo, hlơi thâo klă Yêsu trŭn rai laih. Pă, yua hơget Yêsu trŭn rai. Amăng pă mơta ta hrăm, kâo či ƀăt hmar kiăng ƀing ta klah čŭn ñu yua ta jơnum ngă sen lu wơ̆t laih. Ta klah čŭn đôč. Kâo tơña ƀing ta, hrơi blan thŭn hơget Yêsu trŭn rai? Hlơi thâo yơr tơngan? Hrơi hơget? Hră Ơi Adai ƀu hmâo čih brơi ta thâo ôh. Ta kơnơ̆ng thâo glaĭ bơyan rơŏt, biă mă. Hrơi anŭn yơh, hrơi tơkeng kơ Yang Yêsu. Hrơi anŭn Yêsu trŭn rai. Ta bơni mơ̆n kơ ƀing ơi yă amĭ ama ƀing đaŏ mơ̆ng hlâo adih. Ñu pơkă brơi lơ 25, blan 12. Hrơi anŭn jing hrơi hơdơr glaĭ Yêsu trŭn rai tơnah. Ƀôdah hrơi Mari tơkeng kơ Yêsu. Biă mă ñu hrơi hơget, ƀu hmâo hră čih ôh. Kâo pơmĭn, kâo ču yap. Lơ 1, blan 1, thŭn 1. Jŭ mơ̆ng anŭn truh ră anai. Lơ 24, blan 12, thŭn 2023. Jing yap mơ̆ng blan 1, thŭn 1, truh ră anai. 2023 thŭn laih. Ƀôdah yap lơ 25, blan 12, thŭn 1. Truh anai, 2023 thŭn laih. Mơ̆ng hrơi Yêsu trŭn rai, mơ̆ng hrơi tơkeng Yêsu. Kiăng lơ 25 tŏ mơ̆n. Yua kơ hră hmâo čih ôh. Arăng, yua hơget arăng mă lơ 25. Hmâo mơ̆n arăng ră. Hrơi anŭn hmâo tơlơi blah prŏng. Tơ̆ng krah hăng ƀing mơnuih. Ƀing hmâo đaŏ hăng ƀu đaŏ. Laih anŭn mơ̆ng ñu blah anŭn. Jing arăng ƀuh. Lơ 25 anŭn hmâo kyâo bơrkal ngŏ dih, ngŏ rơngit dih. Giŏng anŭn ƀing ñu blah dưi. Hmâo mơ̆n arăng laĭ anŭn jing hrơi ngă hơdơr glaĭ hrơi Yêsu trŭn rai. Samơ̆ ka thâo klă ôh. Biă mă ta kơnơ̆ng thâo glaĭ hrơi Yêsu trŭn rai, hrơi Mari tơkeng bơyan ŏt. Bơyan ŏt amăng blan 12. Samơ̆ hmâo mơ̆n arăng sem, arăng laĭ blan 10 hrơi Noel, blan 10 anŭn djơ̆ hrơi Yêsu trŭn rai. Samơ̆ tơdơi blan 10, hmâo đa ka rơŏt ôh. Samơ̆ đa blan 1 mơ̆ rơŏt. Yua anŭn thâo klă ôh. Tơlơi anŭn ƀu yom ôh kiăng ta thâo. Yua Ơi Adai ƀu brơi ta thâo ôh. Ta hrăm anai dua dơ̆ng. Anih pă Yêsu trŭn rai. Yuan iâu địa điểm Chúa Giáng sinh. Anih pă. Sa, kâo tơña ƀing ta. Pơ čar Prăng, čar Mi, čar Đức, čar Anh, čar Khač, čar Nga, ƀôdah čar Việt Nam. Čar pă wơ̆t? Anih pă, plơi pă. Amăng hră Luk črăn 2 lăn 11, ƀing ta đŏk laih. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang amăng plơi Dawid. Hmâo mơ̆n hră Michê, črăn 5, lăn 1 lăn 2, ăt čih mơ̆n. Mathiơ, črăn 2, lăn 5 lăn 6 čih mơ̆n. Pơ plơi Betlehem. Tơlơi laĭ hlâo lĕ plơi Dawid. Jing hră phrâo amăng čar Israel lĕ jing H'Mari Yôsep pơ plơi Nazaret ñu dŏ. Samơ̆ hrơi ñu tơkeng lĕ plơi Betlehem. Yua hơget? Yua kơ rơnŭk anŭn pơtao Sêsar Ôgust kiăng kơ sem glaĭ akŏ mơnuih jŭ yap, kiểm tra dân số. Yua anŭn yơh ñu hmâo pơtă brơi abih bang amăng lŏn čar rơnŭk čar Rôm anŭn, ih khŏm glaĭ plơi ih pô, kiăng kơ jŭ glaĭ akŏ mơnuih ñu klă hloh. Tơdah hrơi anai ih dŏ pơ anai, hrơi gih dih dŏ pơ dih, anŭn tŭt jŭ akŏ mơnuih ƀu klă đơi ôh. Tui anŭn hmâo khua Kirinus čih hră pơtă kơ abih bang anai plơi pla khŏm glaĭ plơi pô ñu. Yôsep hăng Mari nao glaĭ dŏ pơ plơi Betlehem. Hlăk anŭn ñu pi kian giăm tơkeng laih. Nao pơ sang jưh yua ñu ƀu hmâo sang pơ plơi Betlehem ôh. Nao sang jưh, samơ̆ sang jưh anŭn jing nhà trọ khách sạn anŭn. Abih bang mơnuih glaĭ plơi pô jing ƀu bĭt tah. Hmâo Yôsep ñu akâo kơ pô sang, hmâo mơ̆n ih. Pă, ƀu hmâo tah. Ñu laĭ bơnai kâo giăm tơkeng laih. Ñu laĭ hmâo mơ̆n anih pioh rơ̆k rơmô. Anŭn brơi Yôsep hăng Mari đih gŏn jăng jai pơ anih pioh rơ̆k rơmô. Rơ̆k rơmô anai, rơ̆k triu anai, ƀu djơ̆ hrup hăng rơmô ta ôh. Djơ̆ triu ta ôh. Triu lĕ ñu khăp pơ anih agaih, djơ̆ hrup rơmô ta ôh. Anŭn ñu jing anih pioh rơ̆k đôč, ăt gaih ăt hiam mơ̆n, samơ̆ pioh rơ̆k. Anŭn ñu đih jăng jai pơ anŭn djơ̆ hrơi Mari đih apui. Anŭn yơh jing Yêsu arăng tơkeng ñu pơ plơi Betlehem. Djơ̆ biă mă ñu, yua hơget ƀu tơkeng ôh plơi Yêrusalem, samơ̆ tơkeng pơ Betlehem. Yua kơ hră Ơi Adai čih lĕ hlâo laih. Ơi Adai thiết kế laih, čih rup laih, čih pơtă laih, hmâo hơdră laih, khŏm glaĭ pơ Betlehem. Ơi Adai mă bruă rơnŭk kơna, ngă ƀă pơtao Sêsar Ôgust, hăng khua prŏng Kirinus, ngă ƀơi hră giăm hrơi Mari tơkeng mơ̆n kiăng abih bang khŏm wơ̆t glaĭ čar pô ñu. Yua anŭn Ơi Adai jing yang, git gai, wơ̆t kơ rơnŭk kơna, wơ̆t tơ čar Rôm, wơ̆t ƀing ană plơi pla, khŏm ngă krep djơ̆. Hơdră Ơi Adai hmâo pơkă laih. Abih bang kơnơ̆ng tui gưt. Yua hơget ƀă Yêsu jing yang trŭn rai mơ̆ng tơnah anai, hmâo ƀu hmâo sang dŏ. Tơm khách sạn, anih phòng trọ, bŏ beh beng. Hơdră Ơi Adai ngă brơi abih bang mơnuih glaĭ. Dŏ sang bŏ. Tơdah sang beh bai. Mari ƀu tơkeng kơ sang anih rơ̆k rơmô. Jing ƀu sĭt tah hră tơpơhiăp Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai hmâo hơdră krep djơ̆. Anŭn yơh jing, anih pă, anih arăng tơkeng kơ Yêsu jing pơ Betlehem, amăng čar Yuđa. Ta hrăm. Tal klâo dơ̆ng. Hlơi thâo klă Yêsu trŭn rai laih. Hlơi thâo klă H'Mari tơkeng kơ sa čô ană yang. Hlơi thâo laĭ mơ̆ng ta anai, kâo hmâo quà, kâo in kâo brơi sa čŏp hră adoh. Hlơi laĭ, hmâo mơ̆n, hlơi thâo laĭ mơ̆ng ta anai, pô mơnuih Yuan laĭ anai, ai là người chứng kiến Chúa Giêsu giáng sinh. Hlơi thâo klă pô anŭn ƀuh Yêsu jing Ană Ơi Adai trŭn rai laih ƀơi tơnah anai. Hmâo mơ̆n hlơi pơgŭ laĭ. Ta hrăm hơbĭt hă. Kâo tơña kiăng ƀing ta pơmĭn nao đôč. Mrô sa ƀing hlơi thâo, blung hlâo, hlơi thâo krăn arăng tơkeng laih kơ Yêsu? Hlơi? Ƀing wai triu. Ơi Adai rơgơi jăk. Ơi Adai tơm dăp. Ơi Adai ngă bruă ƀing wai triu. Nao wai triu ñu pơdrŏng. Ƀu djơ̆ wai hrup jĕ ta wai mơ̆. Wai triu lĕ hmâo triu tha, hmâo triu mơda, hmâo triu čơđai, hmâo triu ană. Yua anŭn ñu pô wai triu nao hlâo, triu tui mơ̆ng rŏng. Anih pă hmâo rơ̆k lu. Ƀu djơ̆ mơ̆ng anai pơ Breng Čuah ôh. Ƀiă pơ B6 dih, B7 dih, B14 dih. Anih anŭn ƀĕ tŭm kơ sô mă. 10 kơ sô, 15 kơ sô mă. Triu ñu rơbat rơnang blang đôč. Yua anŭn pô wai nao hlâo ƀrư̆. Ƀơ̆ng rơ̆k pơ anai, ƀơ̆ng rơ̆k pơ dih, ƀơ̆ng rơ̆k pơ dih. Anŭn jing nao truh pơ anih ataih. Pơ anih anŭn lĕ ƀu thâo nao rai hrup ta nao rai ôh. Khŏm dŏ sui hrơi sa rơkŏm dua rơkŏm. Tơl khi nao ha blan. Yua anŭn yơh jing pô wai triu khŏm dŏ đih wai triu kơ ñu. Mơ̆ng anŭn hmâo asâo tan, hmâo asâo, hmâo rơmung, pô wai triu ƀu thâo pĭt ôh, rĭm mlam ñu pha mơnuih tơgak. Yua djơ̆ bơyan ŏt biă mă, anŭn ƀing ñu tŏ apui, čuh apui, kiăng dang. Samơ̆ Ơi Adai hmâo pơkiaŏ nao ling jang. Nao pơđah brơi ƀing ñu čer čar kơmlă. Ƀing ñu ka ƀuh djơ̆ ôh, huĭ biă mă, hơget lĕ truh anai. Ƀing huĭ bral. Ling jang laĭ: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, tơlơi phrâo hiam là Tin Lành. Kơ Công giáo ñu mĭn Tin Mừng, ñu ƀu kiăng dưm kơ Tin Lành ôh, yua kơ ta hmâo Tin Lành, Tin Mừng. Tin Mừng tŭ, Tin Lành tŭ. Djơ̆ tŭ. Anăm huĭ ôh, yua kâo rai ră brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng tơkeng laih ƀing gih sa čô pô pơklaih. Ñu jing Krist, Khua Yang. Ta anăn Tin Lành anai ƀu djơ̆ ta pơčeh mă ôh, Mi Prăng čeh mă ôh. Ling jang trŭn anai, pơanăn tơlơi phrâo hiam anŭn jing Tin Lành anai. Anai lĕ Tin Lành Jrai, Tin Lành Mi, ƀing hiăp đor. Tin Lành Yêsu. Pap đơi yơh kơ hlơi pô laĭ Tin Lành Jrai, Tin Lành Mi, Tin Lành Prăng, Tin Lành Yuan. Tơlơi phrâo hiam anai Yêsu. Hlơi pô mĭn soh, mĭn sat, laĭ Tin Lành Jrai, Tin Lành Yuan, Tin Lành Mi. Ƀu geh ôh. Tin Lành anai nă pơhiăp Yang. Kâo ƀu khĭn ôh anăn kâo là Tin Lành. Kâo ƀu lăp ôh. Tơlơi phrâo hiam Yêsu, tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Kâo ƀu ư mơ̆n ƀing Yuan lĕ Tin Lành Việt Nam. Kơnơ̆ng Việt Nam anai đaŏ. Tin Lành cả thế giới, Tin Lành kơ abih bang. Tơlơi phrâo hiam Yêsu kơ abih bang lŏn tơnah. Tơlơi akŏ pơjing yua Việt Nam anăn Tin Lành Việt Nam, yua ñu akŏ pơjing kiaŏ tui tơlơi hluh Việt Nam. Anŭn đôč, ƀu djơ̆ ñu đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Yuan, đaŏ kơ Jrai ôh. Anŭn ƀing ta. Ta anăn Tin Lành Đêga mơ̆ djă phao nao pơdjai gơ̆p. Kâo ƀu ư ôh. Ƀu hiam ôh. Tơlơi pơhiam lĕ thâo khăp. Tơlơi pơhiam lĕ thâo luă gŭ. Tơlơi pơhiam lĕ ngă rơnŏm. Tơlơi pơhiam lĕ thâo pơgop. Tơlơi pơhiam lĕ lir ƀu thâo pơkah ôh. Yua anŭn hrơi anai, ƀing ta hrăm hơbĭt. Ơi Adai rơgơi biă mă. Ñu trŭn rai, ñu brơi Mari tơkeng. Kơnơ̆ng Mari thâo, Yôsep thâo, ka klă ôh. Ơi Adai khŏm brơi. H'Mari hlak ñu dŏ mă bruă pơ sang ñu. Ling jang rai, čer čar, ƀlĭt ƀlăt, pơmă pơmă. Ñu tŭ huĭ mă. Ơ, đah mơi, pô Ơi Adai pap. Pô Ơi Adai khăp, Ling jang kơkuh kơ H'Mari. H'Mari laĭ hiư̆m pă kơkuh anai weh. Anăm ih huĭ ôh, yua kâo rai ră pơthâo kơ ih. Ih či ƀu kian. Ih tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, anăn ñu Yêsu, yua ñu ngă khua prŏng git gai wai lăng ƀing kơnung djuai plơi pla Israel. Hiư̆m kâo thâo ƀu kian lĕ, yua kâo ka hmâo đah rơkơi ôh, kâo jĕ đah rơkơi ôh, ka bơ̆t đah rơkơi, ka đih bĭt đah rơkơi ôh. Ñu laĭ Yang Hiam či mŭt amăng pran jua ih. Ñu či brơi ih ƀu kian kơ sa čô ană yang. Brơi ih lăng amai ih Êlisabet. Đah mơi tha laih. Ƀu hmâo ană tah, samơ̆ Ơi Adai laĭ. Brơi ñu hmâo ană, ñu hmâo ană. Ƀu hmâo bruă hơget ôh, Ơi Adai ƀu dưi ngă. H'Mari laĭ, ơ, brơi bĕ tơlơi anŭn truh tui ih kiăng. Mông anŭn ñu ƀu kian bắt đầu hrơi sa, hrơi tal sa. Giŏng anŭn ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn nao pơ Êlisabet. Êlisabet dŏ amăng sang ñu, ƀuh ñu, ơ amai, ơ amai. Amai ñu Êlisabet laĭ, amai kơkuh, kơkuh kơ ih. Pô hmâo tơlơi mơyun hiam. Hơget ih ngă lĕ, yua ih rai pơ sang kâo anŭn, ană kâo amăng hlung anai, ñu kơkuh kơ ană ih amăng hlung ih. Yôhan amăng klông hlung kian Êlisabet, Yêsu dŏ amăng hlung kian H'Mari, dua ñu kơkuh nao rai. H'Mari mưn Yang Hiam. Êlisabet mưn, ñu thâo krăn, anai jing ƀu kian. H'Mari thâo mrô sa ling jang laĭ kơ ñu, mrô dua Êlisabet laĭ pơthâo kơ ñu, ñu ƀu kian ană yang. Yôsep lĕ ƀu thâo. Kâo ƀu thâo lu ôh H'Mari, pơdŏp pơklăp, ƀu hmâo brơi pô khăp ñu thâo. Yôsep mơ̆n mă, ñu hmâo tơlơi đing mơ̆n lah. Ơi, ană mơi phara jăk. Rŏ dah ñu ƀu kian. Ñu dơ̆ng lăng nao 2 blan, 3 blan phara phara jăk. Tơdah kâo tố cáo ñu, kâo ba nao ƀing phat đĭ. Arăng tơglŏm pơtâo ñu. Djai. Ôh, kâo ƀu kiăng ôh, ngă pơnâo ñu. Lơi. Ñu mĭn nơ̆t, dua mơi dŏ phara. Yôsep dŏ sang amĭ ama, Mari dŏ sang amĭ ama ñu, ai ñu. Ñu mĭn ngă klaih hơgŏm. Ơi Adai ƀu brơi ôh Yôsep dŏ đing nanao. Ơi Adai laĭ, ling jang, nao pơ Yôsep, pơdah brơi ñu amăng tơpơi. Hlăk dŏ pĭt, ơ Yôsep, anăm huĭ ôh. Kâo ră pơthâo kơ ih, H'Mari, mă bĕ H'Mari ba jing bơnai ih. Yua kơ ñu ƀu kian mơ̆ng Yang Hiam. Gih či pơanăn ñu Êmanuel, jing Ơi Adai dŏ hăng ƀing ta. Mông anŭn Yôsep duh pĭt, ñu nao. Tŭ jum đĕ, ơ H'Mari, glaĭ pơ sang bĕ. Pơkŏl bĕ kơ ñu, jing hĭ ñu rơkơi bơnai. Samơ̆ ƀu dŏ pĭt ôh. Yôsep thâo klă H'Mari ƀu kian mơ̆ng Yang Hiam. Hlâo anŭn ñu đing. H'Mari thâo klă. Samơ̆ ka thâo đen ôh. Tơl ƀing wai triu ling jang laĭ: Anăm gih huĭ ôh, yua kơ ră pơthâo gih sa tơlơi pơhrăm. Hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih ƀing gih sa čô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Gih nao bĕ pơ plơi Betlehem anai gih či ƀuh ană nge sŏm hăng khăn. Anih ñu ƀu tong rơ̆k rơmô. Anŭn yơh dru drơi pơkơnăl hrơi Êsai hmâo čih laih. Anŭn yơh ƀing ñu giŏng ling jang rai, dŏ hrŏm hơbĭt bơni kơ Ơi Adai, ling jang thĕng đuaĭ abih laih. Ƀing wai triu laĭ, nao bĕ ta pơ Betlehem dih, ta lăng hơget drơi truh laih. Abih bang ñu nao ƀuh sa čô ană nge sŏm hăng khăn, đih ƀu tong rơ̆k rơmô krĕp. Ñu ră glaĭ abih dôm tơlơi ñu ƀuh anŭn. H'Mari laĭ, ô, anai pă klă glaĭ tal klâo dơ̆ng. Anai jing ană yang. Ñu čih pioh pran jua, Yôsep čih pran, kâo hmư̆ laih ling jang pơrơpơi kâo, samơ̆ anai kâo ƀuh đen ƀơi anai jing ană yang. Kơjăp hloh dơ̆ng tơlơi ñu hmư̆. Kơjăp hloh dơ̆ng tơlơi ñu ƀuh mơ̆ng ƀing wai triu. Hơget dơ̆ng hlơi ƀuh bằng chứng dơ̆ng. Ƀing klâo čô pơtao, Jrai ta čih klâo pơtao, pơtao, Yuan čih ƀing người thông thái, ƀing rơgơi. Laih hmâo čih dơ̆ng hmâo bác sĩ. Ai ñu, mơtô, mơtô. Pô anai ƀing rơgơi sem pơtŭ. Pơ anai mơ̆ng Ấn Độ, arăng tơkeng kơ ñu truh ñu 12 thŭn, ñu rơgơi biă mă. Kơ̆t mơ̆ng pơtŭ, mơ̆ng blan, mơ̆ng yang hrơi ñu thâo abih. Ñu ƀuh pơtŭ. Pơtŭl anai. Dua boh pơtŭ tŭl. Ñu laĭ Nga hăng Ukraina hmâo tơblah. Ñu laĭ ƀuh dua pơtŭ dơ̆ng. Palestin hăng Israel pơblah. Ñu anŭn jing arăng laĭ ñu mơnuih mơ̆ng pơtŭ, người hành tinh. Amĭ ñu tơkeng, hmâo ama tơkeng, samơ̆ rơgơi ñu ƀu djơ̆ rơgơi mơ̆ng tơlơi hrăm ôh, hmâo rơgơi mơ̆ng yang brơi. Ñu 12 thŭn hrăm rơgơi hloh kơ ƀing nai ñu dơ̆ng. Yang phong brơi ñu tiến sĩ. Ñu anai jing pô laĭ hlâo, ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng pă tơbiă rai, ƀing sat ƀôdah mơ̆ng Ơi Adai ta krăn ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi hrăm pơtŭ. Ƀing klâo čô pơtao rơkơi mơ̆n, ƀing klâo čô bác sĩ rơkơi mơ̆n, klâo čô anŭn ƀing rơgơi rơkơi mơ̆n, ñu thâo hrăm pơtŭ blan. Samơ̆ ñu ƀuh ling lang mă pơtŭ anŭn. Rơbat. Ñu ôh, hơget anai weh. Ñu sem glaĭ amăng hră čih. Ô, hrơi anai arăng tơkeng laih sa čô pơklaih. Nao wơ̆t anŭn sem. Jing Yang Mêsi. Anŭn ƀing ñu hmâo ƀut bĕ, djă ba dram nam nơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. Đĭ seh samô, laih čô ba dram nam ñu nao ƀu thâo krăn ôh dôm hrơi dôm blan. Anai lĕ 6 blan, anai lĕ 3 blan. Mơ̆ng čar Babilôn jing čar Irak anai. Đĭ seh samô nao truh pơ Iran. Iran ră anai. Haran, đưm anai Haran, anai iâu Iran. Laih anŭn truh pơ Syria, truh pơ Liban, truh pơ čar Kanaan, ƀu thâo ôh dôm blan. Tơl ñu ƀuh ană nge. Ƀu djơ̆ ană nge dŏ amăng tong rơ̆k rơmô dơ̆ng tah, ñu prŏng weh. Ai ñu dôm blan thâo. Ha blan, dua blan, klâo blan thâo. Anŭn yơh ƀing ñu ƀôn kơkuh kơ ană nge. Ka ƀu hmâo lŏn tơnah anai ƀing pơtao ñu kơkuh kơ ană nge. Kơnơ̆ng đặc biệt Yêsu. Klâo čô pơtao ƀu hư̆. Hơčô pơyơr mah. Hơčô brơi ia ƀâo hiam, ƀâo phu. Đah mơi khăp mă ia ƀâo phu. Prăk măk yom biă mă. Israel anai ñu mă amăng ia rơsĭ, ia sĭ, Biển Đỏ anŭn, ñu čĭ ƀing ia ƀâo hiam sĭ pơmă biă mă. Grê ta nao koh amăng glai dih, Yuan iâu trầm hương. Amăng glai dih, mă anŭn tăk anŭn ngă brơi ia ƀâo hiam. Hmâo ia jrao dơ̆ng mơ̆n, yang pơyơr kơ Yêsu pơmă mơ̆n. Ơi Adai rơgơi mă. Ba brơi ƀing klâo čô pơtao anŭn pơyơr kơ Yêsu dŏ čơđai. Kiăng kơ hmâo sa hrơi pơtao Sêsar, pơtao Hêrôd, kiăng pơdjai Yêsu anŭn. Laih anŭn ƀing ñu mă, Ơi Adai brơi kơ ling jang laĭ pơthâo amăng tơpơi. Brơi ƀing klâo čô pơtao ba brơi nao lŏn pơkŏn ƀu laĭ thâo pơtao Hêrôd ôh. Samơ̆ ling jang nao laĭ kơ Mari Yôsep tơgŭ bĕ mlam anai, nao pơ čar Êjip, yua kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai ană nge anai. Mơ̆ng prăk pă ñu hmâo ƀơ̆ng dŏ pơ čar Êjip, gơnam ñu pơyơr anŭn, Ơi Adai prăp met. Anai yơh jing klâo čô pơtao mơnuih pơsĭt hĭ, chứng kiến kơ bruă tơkeng laih Mari. Hlơi dơ̆ng, hlơi thâo dơ̆ng? Simêôn hăng H'An. Simêôn lĕ amăng hră Luk črăn 2 lăn 27 truh 30. 36 truh pơ 38, hră Ơi Adai čih sơrơt. Simêôn, Ơi Adai laĭ ñu yơh mơ̆ laĭ: Ih ƀu či djai ôh, tơl ih ƀuh sa čô Yang Mêsi trŭn lŏn tơnah anai. Ñu klah anŭn pla. Ñu tơguan giăm 100 thŭn laih. Ƀu djai ôh. Tơl ñu, Yang Hiam trŭt pran jua ñu, mơ̆ nao sang jơnum, mơ̆ sang jơnum, ƀuh hĭ. H'Mari Yôsep ba nao Yêsu kiăng iâu laĭ brơi. Giŏng mơ̆ng tơkeng păn hrơi, ơ ƀing đah kơmơi. Đah kơmơi giŏng tơkeng păn hrơi ñu gaih laih, ba nao sang jơnum iâu laĭ brơi. Ơ ƀing đah kơmơi. Ih dŏ rơkơi bĕ ƀing đaŏ tong ten. Dưi iâu laĭ amăng sang jơnum. Tơdah đah rơkơi ih tơbrŭm tơbram măt pai ƀu thâo iâu laĭ sang jơnum ôh. Yua anŭn ñu pơpŭ pơ ană ih, giŏng tơkeng păn hrơi pơ sang jơnum iâu laĭ. Yêsu rơkơi mơ̆n Mari Yôsep, ba păn hrơi laih Yêsu anŭn ba nao pơ sang jơnum, Simêôn iâu laĭ. Ơ Ơi Adai, kâo ƀuh laih pô pơklaih, brơi kâo djai bĕ tui rơnŭk rơnua. Yă H'An anai tong ten mơ̆n đaŏ, iâu laĭ hrơi mlam klăm guah ƀu pĭt ôh, iâu laĭ tơguan kơ Yang Mêsi trŭn rai. Tơl ñu ƀuh nao sang jơnum, Yang Hiam trŭt ñu ƀuh nao sang jơnum, ƀuh Yêsu, kâo ƀuh laih pô pơklaih. Anai yơh Simêôn Hơan anai yơh jing pô pơklă hĭ Yêsu trŭn rai laih. Hlơi dơ̆ng, hlơi thâo laĭ tal rơma anai, sa asăp hră pơhiăp. Kâo brơi sa asăp hră pơhiăp hlơi adoh dơ̆ng. Hlơi anai? Hlơi? Yuan laĭ người chứng kiến là Chúa Giêsu đã sanh lại. Hlơi? Hlơi mơ̆n? Sa asăp hră pơhiăp, sa asăp hră adoh. Pha đôč. Abih bang ƀing đaŏ kơ Yêsu. Ƀing ta jing ƀing chứng kiến, ƀing ta jing ƀing thâo Yêsu trŭn rai laih. Dŭm tal kơ ngă sen. Dŭm tal ƀing ngă Noel. Ƀuh nanao laih. Ta ƀuh laih, tơngia hmư̆ laih. Yêsu trŭn rai djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Yêsu trŭn rai jing Êmanuel, hră Ơi Adai hiăp čih laih. Ƀing ta jing pô pơsit hĭ Yêsu trŭn rai. Mơ̆ tah. Ta hrăm tal pă. Yua hơget Yêsu trŭn rai pơ tơnah? Yua hơget Yêsu trŭn rai pơ tơnah? Yôhan črăn 3 lăm 16 pă. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu mơrai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip nanao. Yêsu trŭn rai kiăng pơdah brơi tơlơi Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih mơnam. Yua ană mơnuih ƀing ta gơnam Ơi Adai hrih pơjing. Yua biă mă ană mơnuih ƀing ta đaŏ kơkuh pơpŭ kơ drơi jăn Ơi Adai đôč. Ană mơnuih ƀing ta ngă pă? Đaŏ kơkuh kơ lu yang. Samơ̆ Ơi Adai hmâo tơlơi hil biă mă yơh kơ hlơi pô hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Amăng hră Yôhan črăn 3 lăm 36 hiư̆m pă? Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô hmâo đaŏ kơ Ană Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hil kơ ñu. Yua dah Ơi Adai hil biă mă kơ hlơi pô đaŏ ñu. Yua anŭn Ơi Adai hmâo pre brơi laih war apui hăng plơi hiam. Plơi hiam pioh brơi kơ hlơi pô đaŏ. War apui Ơi Adai pioh brơi kơ hlơi pô ƀu kiăng đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai khăp ñu rai. Bruă ñu khăp hiư̆m pă? Ñu pơkiaŏ Yêsu trŭn rai ngă hơget? Ơi Adai pơkiaŏ Yêsu trŭn rai dŏ hrŏm abih bang hlơi pô đaŏ. Hơrơbâo rơbâo thŭn ƀing amĭ ama ơi yă đưm dih, yang sat ngă khua git gai ană plơi pla ƀing Jrai ƀai ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai pơkiaŏ Yêsu kiăng dŏ hrŏm hlơi pô đaŏ. Hlak ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai, ñu dŏ hăng 12 čô ƀing ding kơna. Hlak ƀing ding kơna ñu đĭ amăng sŏng. Hơjan prŏng, ƀu thel, thut sang ñu, sŏng ñu. Ƀing ñu huĭ bral biă mă. Yêsu tơpĭt. Yêsu anai. Yêsu tơpĭt. Ƀing ñu ôh djai pơ anai, djai pơ anai. Sat, ia sat anai dih. Abih hmâo mơ̆, ƀu dơr ôh Yêsu dơ̆ng. Pô ƀing ñu ngă abih pran jua, kiăng kơ klaih pô mơnam klaih rai. Mơ̆ sa čô laĭ, ơ, anai, ih tơpĭt rơnŭk rơnua, ƀiă ta giăm djai pơ anai. Yêsu dơ̆ng pĭt. Ñu laĭ, angin, ia rơsĭ, dŏ kret bĕ, thĭng ling, dŏ ƀiă abih. Ơ, hlơi anai. Yêsu dŏ hrŏm hơbĭt ñu abih dŭm pluh thŭn, dŭm thŭn laih, samơ̆ ka thâo krăn Yêsu ôh. Ƀơi mông anai, ôh lĕ anai jing. Yêsu jing Ană Ơi Adai sĭt. Ƀing ñu pŭ kret. Yêsu dŏ hrŏm hăng ƀing ding kơna ñu. Wơ̆t dah hmâo hơjan prŏng ƀu thel. Iâu Yêsu, Yêsu. Ƀing ta anai hlơi pô dŏ mơ̆ng Yêsu, Yêsu dŏ mơ̆ng ñu. Anai hmâo nal. Alô Yêsu, Yêsu đru mơtam yơh. Dơ̆ng. Ƀing ding kơna ñu trah akan. Ha mlam ƀu hmâo sa drơi akan. Yêsu nao pơ ñu. Ñu ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Amăng hră Yôhan črăn 21 čih. Ơ ƀing kiăng, hmâo mơ̆n akan, mơi trah ha mlam ƀu hmâo ôh. Yêsu laĭ ih trah bĕ gah hnuă kơ sŏng anŭn. Mơi trah lĕ ha mlam ƀu ôh, mơi gưt asăp ih đôč, ñu trah akan. Rĭp djơ̆, 153 drơi djơ̆. Ñu laĭ anai ƀu djơ̆ mơnuih ôh anai anai. Mơnuih yang ih anai. Yêsu đôč. Yêsu dŏ hrŏm pha brơi tơlơi mơyun hiam. Trah akan ƀu hmâo Yêsu, ƀu hmâo, tơl hmâo Yêsu hmâo. Ih pla phe, ih rông rơmô, ih rông apui, rông mơnŭ. Tơdah ih hmâo Yêsu, ih tŭ mơyun hiam. Sa čô amăng tring ta mơ̆n. Ñu rông apui. Hơwơ̆t ñu sĭ ñu 35 triệu. Anai ñu lăng kâo ăt jăk, kâo hmâo lơi. Pô grai, pô anŭn đaŏ Ơi Adai rông rơmô. Hơthŭn anai grai, hơthŭn anai tuh. Ñu lĕ phung wang ñu anai ñu. Kâo reh jăk arăng rông rơmô. Ñu ih pô ñu rông apui, hơwơ̆t ñu grô 35 triệu. Ñu hiăp pô anŭn, kâo reh jăk arăng rông rơmô. Truh tơ ñu čan prăk arăng 300 triệu. Pơdŭm pluh drơi apui. Ñu laĭ kâo tơ hmâo bạc tỷ wơ̆t. Hiư̆m mă? Tơ ñu rông prŏng plen wơ̆t, giăm grô wơ̆t. Tal pơl dua drơi djai. Nah, djai wơ̆t. Mă grang gră gră biă dơ̆ng. Tal pơl djai dơ̆ng pơ ƀiă. Lỗ 300 triệu. Pô rông rơmô tuh nah. Tal pơl hơdrơi, hơdrơi dŏ nanao. Ƀu hmâo Yêsu ih rông rơmô. Ƀu hmâo Yêsu ih rông apui jing đôč. Samơ̆ hlơi hmâo Yêsu hăng drơi rơmô, kơnơ̆ng ih dưi hmâo drơi man. Hăng drơi rơnŭ ih dưi hmâo drơi apui. Yua anŭn tơpă ih ngă bruă hơget, hmâo Yêsu, Yêsu či djru. Kơdơ̆ng ƀing Israel đưm anăk dŏ kơ anai. Pơ čar an, Yêsu. Hăm ri lĕ, ơ Yêsu, ia mơñum tơngoh pơlah. Ƀu djơ̆ bruă ih anŭn, bruă kâo ka djơ̆ mông anŭn. Hăm ri lĕ, hơi, ƀing ding kơna, kơ tơdah Yêsu laĭ hiư̆m pă gih ngă tui hŏ. Yêsu nao. Ih ba rai čeh pơ anai nă. Năm boh čeh pơ anai. Ih nao tuah ia blang anai, tuh pơ anŭn. Tuh. Tuh giŏng laih. 408 mlĭ. Ih tuah ia anai, ba ƀing mơñum dih. Ƀing đaŏ pơkŏn ñu lĕ ia pai. Ia boh ƀâo. Abih bang mơñum. Hơ̆k mơak mă. Sang anŏ ñu mlâo biă mă arăng anai lu, samơ̆ ia boh ƀâo mơñum ƀu djŏp ôh. Samơ̆ Yêsu hrih ia blang jing ia tơpai. Ia boh ƀâo, abih bang mơñum hrăp. Hmâo Yêsu ih djru. Tơdah ih hmâo 1 sao lŏn đôč. Tơdah ih hmâo 3 sao lŏn đôč. Samơ̆ tơdah hmâo Yêsu, ñu či yua ih 1 sao, 3 sao anŭn dưi djơ̆ pơhuă mơ̆n. Yêsu dŏ hrŏm yom biă mă. Hmâo lu mơnuih. Yêsu pơtô blang, ƀĕ kơ 10.000 čô mơnuih, 7.000 čô mơnuih. Tơwa ƀu sa wă ôh, Yêsu mă rơma boh ƀañ mi, sa čô čơđai djă hăng dua drơi akan. Yêsu iâu laĭ, rưh rơma boh ƀañ mi hăng dua drơi akan, iâu laĭ Ơi Adai, pha ƀing ding kơna ñu, brơi abih bang ƀơ̆ng, yap đah kơmơi, đah rơkơi đôč 5.000 čô mơnuih. Ka yap ƀing čơđai ôh, ka yap ƀing đah kơmơi ôh, đah rơkơi đôč 5.000. Ka yap đah kơmơi hăng čơđai ôh, ai ñu truh 7.000 ƀôdah 10.000 čô mơnuih. Ƀơ̆ng rơbeh 12 boh rơyâo. Anih pă hmâo Yêsu, Yêsu či hrih tơlơi sĭ mơyang. Anăm blang ôh tơlơi anai. Ƀing bum thâo ƀuh, ƀing ngil thâo hmư̆, ƀing mlâo thâo pơhiăp, ƀing ruă duăm dưi suaih, ƀing djai dưi tơgrăp. Lazarơ ruă duăm djai tơgrăp glaĭ. Ơi Adai trŭn rai kiăng mă klaih ƀing ta. Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal, song mă ƀing ta mơ̆ng yang sat, blơi mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh kiăng pơrơngai ƀing ta. Yua anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist, Yêsu dŏ amăng pran jua ñu, amăng hră 2 Kôrintô črăn 5:17, hiư̆m pă ñu laĭ: Hlơi pô mŭt amăng Krist, hrih phrâo, abih bang sô rơgao hĭ, abih bang phrâo sel đôč. Ta bơni kơ Ơi Adai. Hlak ta ka đaŏ, hlak ka hmâo Yêsu ôh, ta đaŏ mơ̆n ka hmâo Yêsu ôh. Ƀơ̆ng mơñum măt pai, wăn ƀai, ngă sô đê, klĕ dŏp, ƀrưh mơiah, gao ang, pioh pơdê. Ngă yang pran pơtao thĭ tha sĕp sŏp. Samơ̆ tơdah Yêsu mŭt pran jua ih pơplih abih. Kâo bơni kơ Ơi Adai, hmâo ƀing plei ta anai, hmâo lu mơnuih ƀơ̆ng mơñum măt pai kơtang. Samơ̆ Ơi Adai pơplih ƀing ñu ră anai hiam mă. Kâo chứng kiến ama kâo. Ama kâo lĕ mơñum pai sô mŏk mơ̆. Samơ̆ anăm pơkŏn gơ̆p hloh dơ̆ng mơ̆n, ană djai kơ pai mơ̆. Ama kâo lĕ tơ anh số hai ră mơñum pai kơtang. Mă bruă truh hrơi năm, hrơi tơjuh, mơñum pai, ka đaŏ anim. Mơi đaŏ laih, amĭ ama ka đaŏ ôh. Samơ̆ tơl mơi blang glaĭ ñu tơlơi đaŏ, thŭn 72. Ñu tŭ mă đaŏ hrơi anai hrơi gih klaih mơ̆ng pai mơtam. Ñu nao pơ anih mă bruă arăng jak mơñum pai ñu laĭ kâo djai laih. Ô, hling hlang. Ơi Adai pơplih abih hling hlang. Amĭ ama Yăm Sen. Tang amĭ ama, mơñum pai. Mơñum pai lĕ mă bruă pơ bệnh viện tỉnh dih. Hmâo ñu măt pai lĕ djă phao, pơnah abih ƀing ană ñu. Dăp ană ñu 10 čô, dăp anai, pơnah. Ƀing ană ñu bru bra, đuaĭ mŭt, dăp pơpă. Dăp amăng gŏ atâo pơ sa bệnh viện. Atâo djai ngŏ pioh dăp gŏ dih. Hmâo mơñum pai djă phao kiăng pơnah ƀing ană bă ñu. Pơnah wơ̆t. Kơ yă mơ̆n. Samơ̆ bơni Ơi Adai, ñu đaŏ Ơi Adai pơplih abih. Tơl ngă tha sang yang hrŏm hơbĭt hăng ơi Liêm, sang Ơi Adai Plei Ku. Ñu glaĭ pơ plei Lang, ră anai plei Lang hmâo ƀing đaŏ yua mơ̆ng sang anŏ gơmơi mơ̆n. Ñu glaĭ pơ čơrei Ƀuôn Tham, Ƀuôn Tham anai hmâo sang yang phrâo hlăk ngă sang jơnum anai. Ơi Adai yua ñu, bơni Ơi Adai. Kơnh amăng krư̆ ñu mơ̆ 3 blan yua kơ tơlơi đaŏ. Anai pơhiam Ơi Adai. Anŭn yơh jing Ơi Adai mơyang sĭt, hlơi hmâo Yêsu dŏ pran jua ñu, dưi rưh phrâo, tơdah Yêsu ka dŏ ƀu rưh phrâo. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta, ta klaih lăng ka. Yua kơ ƀing ta ka klaih, ta ka hmâo Yêsu. Yôhan črăn 14, lăn 1, 3. Yêsu laĭ: Kâo nao pơkra ƀing gih sa anih, giŏng kâo pơkra laih, kâo či tŏ ƀing gih, ba ƀing gih nao mơ̆ng kâo, kâo dŏ pă gih dŏ pă. Phŭn ñu Yêsu trŭn rai kiăng ba ƀing ta nao plei hiam. Ră anai ta kiăng nao plei hiam ƀĭ, kơnơ̆ng hiam ƀĭ laih, ta đaŏ Ơi Adai bĕ. 1 Têsalônik črăn 4 lăn 16, 17. Yêsu trŭn rai mă, tơdah ƀing ta djai, bơngăt ƀing ta nao plei hiam. Tơdah ta ka djai ôh, drơi jăn ƀing ta ka djai ôh, dŏ Yêsu trŭn kơ hiam ƀing ta nao plei hiam. Phŭn ñu ƀing ta đaŏ, kiăng klaih bơngăt ƀing ta. Mrô sa, tơdah ta dŏ hơdip, Ơi Adai pơklaih ƀing drơi jăn ƀing ta. Ta sem bĕ. Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ ƀing ta. Ñu dŏ ƀing ta laih kơ. Yôhan črăn 14, lăn 23. Hiư̆m pă ñu laĭ? Hlơi pô khăp kơ kâo hăng ngă tui dŭm kâo pơđar, kâo či khăp glaĭ kơ ñu, gơmơi či nao dŏ ƀơi ñu. Hmâo lu mơnuih đaŏ ƀu khăp kơ Yêsu. Hmâo lu mơnuih đaŏ ƀu hmâo pŭ Yêsu. Hmâo lu mơnuih đaŏ ƀu gưt Yêsu. Yêsu ƀu dŏ hơbĭt ñu. Ƀing ta kiăng mơ̆n Yêsu dŏ hơbĭt ta. Mathiơ črăn 18, lăn 19, 20. Pơpă hmâo dua klâo čô dŏ mơnah anai thâo pơgop hơbĭt, hăng anăn kâo, kâo dŏ hơbĭt. Yun hiam yơh kơ hlơi pô rơkơi bơnai thâo pơgop. Amĭ ama ană bă thâo pơgop. Kơnung djuai thâo pơgop, Ơi Adai dŏ hơbĭt. Sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơgop dŏ hơbĭt. Sang anŏ hlơi hmâo pơyơ̆ pơsao, kah pha, kơnung djuai hlơi hmâo tơlơi pơyơ̆ pơsao, Ơi Adai ƀu dŏ hrŏm hơbĭt ôh. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, yun hiam biă mă. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Ta sem glaĭ, hmâo Yêsu dŏ hơbĭt ta laih ka. Hiư̆m ih thâo krăn Yêsu dŏ mơ̆ng ih lĕ? Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ta. Yêsu git gai ƀing ta, ta ƀu ngă tui ta pô kiăng ôh. Yêsu ngă khua ƀing ta. Tơdah ta ngă tui ta pô kiăng, ih thâo anŏ soh, ih khŏm ngă yua kơ lơi. Ih thâo anŏ sat, ih khŏm ngă yua hmâo kơmlai. Anŭn ih ngă khua pô ih. Ƀu Yêsu ôh. Ta hmâo mơ̆n, đĭ xe hmâo phren. Hlơi đĭ xe hmâo phren anŭn, ñu anŭn thâo răng. Hlơi xe ƀu hmâo phren, ƀu hmâo phrai, khŏm kâo thắng. Ñu anŭn lu luh nao huĭ hyưt mă. Hlơi pô đaŏ hmâo Yêsu ngă khua, ñu anŭn Yêsu dŏ hơbĭt hmâo tơlơi mơyun hiam. Rĭm čô ƀing ta năp năp Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang, mông anai gơmơi hrăm laih. Kâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih. Rơkâo tơlơi dưi tơlơi kơtang. Rơkâo Yang Hiam Ih wai lăng hiam kiăng. Pha brơi kơ gơmơi ơ Ama. Rơkâo tơlơi dưi tơlơi kơtang Yang Hiam Ih mă bruă tơpă. Gơmơi đaŏ. Gơmơi kiăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơmơi đaŏ. Kiăng mă tŭ tơlơi pơklaih. Gơmơi đaŏ. Kiăng Ih ngă khua. Lu mơnuih đaŏ amăng bah đôč. Pran jua ƀu khăp Ih ôh. Laĭ khăp Ih, samơ̆ ƀu ngă tui tơlơi Ih kiăng ôh. Ơ Yêsu ơi. Ih dŏ hrŏm ƀing ding kơna Ih. Tơlơi rŭng răng, ƀu thel, ñu iâu Ih, Ih pơrơngai kơ. Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing dŏ kơ bơnai pơ čar Kanaan. Kơƀah, Ih pha brơi tơlơi bơni hiam. Ƀing rơwen thâo rơbat, hmâo thâo pơhiăp. Ƀing kơngil thâo hmư̆, bum mơta thâo rơđah, rơwen thâo tơbiă. Ih dŏ hrŏm hlơi pô pă, pô anŭn Ih či djru ñu. Ih pơsuaih brơi tơlơi ruă ñu. Ih hlâo brơi tơlơi tơnap ñu. Ơ Yêsu hơi, kâo bơni kơ Ih. Kâo bơni kơ Ih pơthâo blang. Kâo hmâo tơlơi ruă. Rơma sa boh pơtâo ƀơi boh ƀleh. Sa boh pơtâo ƀơi phĭ. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, kơnơ̆ng kâo rơkâo kơkuh đôč. Rơkâo Ih pap kâo, Ih mă lu abih boh pơtâo rơma boh ƀơi boh ƀleh kâo. Sa ƀơi phĭ kâo. Kâo huĭ mă kơ rah, kơ braih. Ih ƀu brơi reh ôh, Ih mă nao theng leng. Ha bơni Ih Khua Yang, haleluya. Ama kâo mơñum pai kơtang biă mă. Amĭ kâo mơñum pai lu biă mă. Mơ̆ng hrơi ñu đaŏ, Ih pơklaih ñu laih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ră anai ơ Khua Yang, ƀing đaŏ Ih pơ plơi Brel, ƀing đaŏ Ih plơi Jut, ƀing đaŏ Ih plơi Klah, ƀing đaŏ plơi Tŏng, ƀing đaŏ plơi Blang, ƀing đaŏ plơi Breng. Bơni kơ Ih hmâo tơlơi sem yang, pơklaih brơi ƀing đaŏ sĭt kơ Ih, ƀing khăp kơ Ih. Ih klaih ñu mơ̆ng hŏt, Ih klaih ñu mơ̆ng pai, Ih klaih mơ̆ng tơlơi hưp ham, Ih klaih mơ̆ng tơlơi hlĭng ƀlŏr, Ih klaih mơ̆ng tơlơi pioh pơdai, Ih klaih ñu mơ̆ng tơlơi pơgao ang. Bơni Ih Khua Yang, kâo mơak biă mă Ih hmâo ngă tơlơi lu tơlơi sem yang. Samơ̆ hmâo ayŏng adơi gơmơi mă dŏ djŭp hŏt ƀu thâo klaih. Dŏ mơñum pai ƀu thâo lui. Dŏ klĕ dăp hưp ham. Yua kơ ñu ƀu khăp Ih ôh. Ñu ƀu gưt asăp Ih ôh. Ih laĭ hlơi pô khăp kơ Kâo, Kâo či khăp glaĭ kơ ñu. Hlơi pô gưt asăp Kâo, Kâo či dŏ hơbĭt ñu. Ơ Khua Yang, Ih hmâo laĭ laih: Hlơi pô khăp Kâo, Kâo či khăp glaĭ. Gơmơi či nao pơ ñu laih dŏ hơbĭt ñu. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt hăng kâo bĕ. Ih dŏ hơbĭt sang anŏ kâo. Ih dŏ hơbĭt hăng ană bă kâo. Ih dŏ hơbĭt hăng kơnung djuai kâo. Ih dŏ hơbĭt plơi pla kâo. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n plơi Brel, plơi Săr, plơi Phung Mơnal Pŏk Grăn. Ih dŏ hơbĭt Ia Nueng. Ih dŏ plơi Dung Dôr. Ih dŏ plơi Mơnŭ. Ih dŏ hơbĭt rĭm boh huyện. Mơ̆ng thành phố Pleiku, ih dŏ plơi Ƀui, dŏ plơi Brŭk, plơi Nang, plơi Dŭt, Đức Cơ, Ia Grai, Čư̆ Pah, Đăk Đoa, Mang Yang, thành phố Pleiku, hăng Čư̆ Sê, Čư̆ Pưh, Krông Pa, Ia Pa, tỉnh Gia Lai, mơ̆ng miền Bắc truh Nam. Ih dŏ ƀing khua pơtô, pơtô. Ih dŏ ƀing khua ngă yang. Dŏ ƀing hrăm. Ih dŏ hơbĭt ƀing djru đaŏ Ih. Kiăng rĭm čô gơmơi pha ruai anăn Ih. Ơ Yêsu hơi. Kâo bơni Ih. Ih hmâo dŏ anŭn hơbĭt laih ƀing đaŏ Ih. Amăng Ia Dêr. Ih dŏ hơbĭt ƀơi Sâo. Dŏ ƀĭt ơi ƀơ̆ lŏn na, ƀơi 7, ƀơi 4, ƀơi 2, ƀơi 1. Dŏ abih ƀing đaŏ Ih, ƀing đuaĭ hyu. Kiăng rĭm čô gơmơi nao pha ruă anăn Ih. Kah Ih dŏ ƀĭt gơmơi triu, Ih dŏ ƀĭt klâo čô pơtao, Ih dŏ ƀĭt Miri Sep, Ih dŏ ƀĭt nao Simêôn, H'An, Ih dŏ ƀĭt abih bang đaŏ Ih. Kiăng gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang Ih. Bơni Ih Khua Yang, gơmơi jao abih bang iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber, jal pơblang. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ta adoh Haleluya, jơ̆ng ƀing ană iâu laĭ tuh tơlơi mơyun, ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă, hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh kơ Ơi Adai Ama, pô tơlơi khăp, Yêsu Krist, pô tơlơi pap, Yang Hiam, pô tơlơi lŏm, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, ngă khua pran jua abih bang gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kâo ƀing ta dŏ ber, kâo sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơtă ƀiă.